Nati Style. Ich teste TikTok Lifehacks, Mental Breakdown, Nati Style. 3000 Aufrufe. Das Video ist anscheinend nicht allen angezeigt worden. Das ist immer sehr, sehr belastend. Aber wenn es um TikTok geht, Leute, dann bin ich am Start. Das ist klar. Das ist eine Regel. So muss das sein. Wenn es um TikTok geht, muss man auch immer die Cringe-Brille aufsetzen. Ich bin gespannt, ob ich einen von diesen Lifehacks kann nachmachen kann. Vielleicht habe ich das Zeug hier. Let's go. Fuck. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich mache heute mal wieder ein kleines anderes Video, und zwar mit meiner kleineren Cam, mit der Legria, weil ich einfach zu schwach bin für Legria. Nicht Legria. Legria. meine richtige Kamera. Ich mache heute das Video, das ich, glaube, noch nie gemacht habe. Ja. Und zwar gibt es doch immer wieder mal so die typischen TikTok-Life-Hacks oder allgemein einfach so Sachen, die ich immer schon mal habe wollte ausprobieren, und ja, das machen wir jetzt heute in diesem Video zusammen. Ey, an die, die auf YouTube gerade zuschauen, ich kenne einen mega nice Lifehack und der ist im Fall, man geht auf www.swisscomedyawards.ch und der tut für mich abstimmen. Sehr nice Lifehack. Und ich würde sagen, wir nehmen ganz viel so und fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Ja, ich habe keinen zweiten Arm. Haha, ich bin so lustig. So, wir kommen zum Was, ich habe keinen zweiten Arm? Also ich nur einen. ersten, und zwar ist das das Cloud. Wie heißt es eigentlich? Fuck. Cloud Bread, ja. Keine Ahnung, es ist irgendwie so aus Eiweiß und Zucker und nachher tut man das geschlagene Eiweiß dann in den Backofen. Und irgendwie, keine Ahnung, es sieht einfach fucking geil aus. Ich blende sonst mal ein Bild ein und ich würde sagen, wir machen das jetzt einfach mal. Let's go! So, wir brauchen das erstes Eiweiß. Haben wir so ein Schlagdings? Wie viel Weiss brauchst du? Zwei Weiss. Eiweiß. Zwei Eiweiß. Also Eiweiß. Nein, zwei Weiss. Also Eiweiß! Nein, zwei Ei. Da für Eiweiß. Aber nicht etwa von einem Mixer, oder? Oh mein Gott, ich kann so Sachen einfach nicht. Ah! Oh shit, oh damn, oh. Also wirklich so no front an Nati Style an der Stelle. Aber wenn es jemanden gibt, wo ich jetzt aus den YouTuber müsste auswählen, der so unfähig ist, um ein Ei zu, dann safe du, Digga. Der Can macht das so mit einer Hand, so. Der Marc, ich, Maelo, ich glaube, wir möchten das so mit zwei. Die Nati schafft es einfach nicht. Oh mein Gott. Nein, nein. Oh mein Gott. So, es sieht jetzt so aus. Wir tun ein bisschen Zucker rein. Oh damn, es ist so ein Klotz mitgekommen. Und ein bisschen Lebensmittelfarbe. Ich habe mich jetzt für Pink entschieden. Die Farbe ist so hässlich, die sieht aus wie so Fleisch. Sieht man das? Ich weiß nicht, wie viel man muss da rein tun. So, ich bin fertig. Es gibt doch irgendwie so einen Test, dass man so irgendwie über dem Kopf muss heben. Soll ich es machen? Ja. Ah, ich habe Angst, okay. Okay, es ist gegangen, oder? Gut, ich würde sagen, wir nehmen das Zeug jetzt einfach mal da drauf. Oh, ich bin so excited. Okay. Wie heißt das? Cloud Bread. Cloud Bread, Digga. Ganz, ganz komische Sache da. Ganz, ganz komische Sache da. Ich würde sagen, wir nehmen das jetzt mal im Backofen und warte, ich zeig's noch kurz. So, das sieht so aus und ich tue jetzt das mal einfach in den Backofen. Bye! Oh my gosh. Oh, es sieht so geil aus. Oha, Digga. Ist ja komplett nicht mehr pink. Oh, es ist heiß. Ah! So, der Moment ist Was ist es heiß? Hat sie von mir geredet? Ah, hat sie. Okay, merci. Cool, ich probiere es jetzt. Ich habe es nicht weggebracht vom Backpapier, aber wir probieren es jetzt. Wie geil. Okay. Es schmeckt so, wie es aussieht. Nice, sieht eigentlich wirklich nicht mehr so schlecht aus. Innen ist die Farbe. Innen ist die Farbe sehr nice. Wie so Einhornscheiße irgendwie. Oh, geil. Mami, du musst es auch probieren. Es gibt sogar einen Cloud Bread Burger. Oha, Digga. Das ist wie Salzburger Nocca. Geil, ist mega geil. Ich würde sagen, wir kommen zum nächsten. Und zwar ist das wie so eine Art ein Dutt machen. Und für die, die mich kennen, ich kann keinen Dutt machen. Meine Haare sind irgendwie einfach so zu glatt. Keine Ahnung. Auf jeden Fall, es geht einfach nicht. Und ich habe jetzt irgendwie so ein TikTok gefunden, was irgendwie mega gut geht. Und das probieren wir jetzt zusammen. Ich würde sagen, wir schauen uns zuerst mal das Video zusammen an. Das ist wirklich so. Das ist so die TikTok-Seite, wo ich null drauf bin, Digga. Keine Ahnung, wie die Seite heisst. So James Charles TikTok-Seite nenne ich das jetzt einmal. Wenn ich auf TikTok gehe, Chat, Real Talk, ich sehe nur Memes. Ich sehe so Zeug nie. Und ich finde es auch nicht so schlimm, dass ich so Zeug nie sehe. Okay, so Bro, du siehst aus wie ein Gückel. Wie ein Gückel. Schwer kann es eigentlich nicht sein. Das bringe ich her. Irgendwie. So, irgendwie. Oh, damn, Alter, der Pony ist on fire. Ich bin schon überfordert. So. Jetzt ist es doch irgendwie so umgeklappt. Was macht sie denn mit dem Teil über? Ja, die probier doch mal ein Dutt mit dem Schnauz, no front. Kuss an den nice Stream. Digga, was will ich mit meinem Schnauz machen? Wenn, höchstens kann ich da so eine Zebel machen, so. Dann sehe ich aus wie die eine Comicfigur, die so schnell rennt, so. Kennen die die? Woody Woodpecker oder so hat die geheißen. Roadrunner! Roadrunner! Nee. Das läuft nicht. Hä? Bro! Ja, doch. Sieht eben genau gleich aus wie im TikTok. Versuch 2. Das sieht scheiße aus as fuck. Das ist kacki. Es Ich finde es ohne Scheiß, so wie es gerade vorhin aussieht, viel fresher. Es ist so locker, so wie wenn die Girls aufstehen am Morgen. Wenn das Girl am Morgen aufsteht, Beste. Ist biologisch nicht möglich. Wieso sieht das mir so scheiße aus? Ich will doch cool sein. Ich finde, im Gegensatz zu der anderen Frisur, die sie an mir hat, sieht es gar nicht so scheiße aus. Nein, chill. Schon ein Witz gewesen. Ich habe keinen Bock mehr. Okay. Next. Wir kommen gleich zu der nächsten Challenge. Und Schaut mal da jetzt an, Alter. Was hat sie beim, wie heißt das Museum in Winterthur, wo es die Kugel hat, wo man dranlängen kann, Chat? In Winterthur, das Museum. Technorama. Technorama Winterthur, stimmt. Technorama. Zwar geht es darum, dass man mit zwei Bier eins kann öffnen kann. What's up, y'all? I know everyone's doing Die ist so ein Boss. Alter, ich liebe die TikToks. Die macht nur so Trinkvideos und die ist einfach CEO im Flaschen nice aufmachen. Cooking tutorials or whatever, but here's a tutorial on how to properly Here's a tutorial. Open your beer. All you need is two beer bottles, one with the lid right under the other, and you are going to hold them like so, and you're gonna give it a kick. Not too hard now, you don't want to break your fingers, okay? So just a little one-two tap. Kann ich? Bro, Boss Moves, Digga. Wie die das gemacht hat, echt Boss Moves, Alter. Ich bin so ein Mensch, ich kann Bierflaschen einfach nicht aufmachen. So, dem Can, du gibst dem irgendetwas, der könnte mit dieser Brille könnte der eine Bierflasche aufmachen. Ich schaffe nicht einmal, eine Bierflasche zum Aufdrehen mit der Hand aufzumachen, weil es dann weh macht, Digga. Ich finde das mega nice und ich kann das jetzt mal ausprobieren und darum let's go. Und ja, ich sage es jetzt gleich noch, man sollte kein Alkohol trinken, ich wüsste das, Kinder. Liebe Kinder, machen es nicht so wie der Lionel. Okay, irgendwie muss man die so da unten dran her tun. Alter, ich kann nicht mal das. Okay. Ich würde jetzt gerne Bierflaschen holen und das ausprobieren, aber ich habe wirklich nur noch eine Bierflasche. Du schaffst das. Es geht wahrscheinlich nicht mal mit diesen Bier. Es soll nicht besser gehen, Alter. Ich bin doch voll der G. Ich will aber eigentlich schon cool sein. Autsch. Aber das ist safe etwas, das viel schwieriger ist, als dass es aussieht. Ich bringe es absolut nicht her. Ich glaube, es geht einfach nicht mit diesen Flaschen da. Ich muss es mal irgendwas probieren. Aber ich bin absolut lost und ich bringe die Sache einfach nicht her. Naja. Aber es wäre eigentlich geil gewesen. Oh Mann, wieso funktioniert in diesem Video nicht richtig? Es ist wack. Leute, es gibt ja noch den anderen Trend. Der ist zwar schon ein bisschen älter, aber es ist so einer mit einem Messer, wo man so unten oben und nachher Boah, Digga, das hat jeder gemacht. Jeder kleine Spast hat das gemacht. Den Deckel wegschlägt. Ich zeig's euch mal. Das irgendwie so. Ich schaff das niemals. Okay, first try. Ich schaff das. Ich habe es auch schon probiert, es ist wirklich nicht so einfach, aber ich glaube, du musst so unten an den Hals hitten und dann so schräg aufsliden und wenn es an den Deckel kommt, dann geht's. Habe ich es gut erklärt so? Ich bringe nichts her. Das Bier geht einfach nicht auf. Wie lange sie es probiert hat. Es geht nicht auf. Noch einmal, nachher gebe ich auf. Oh. Noch einmal. Ich glaube, es ist zu wenig Effort gewesen, Nati. Es ist echt zu wenig Effort gewesen. Ich glaube, du hättest ein bisschen schräger müssen unten rauf sliden. Weil man kann das ja so mit so einem Schwert machen. Ich hätte Bock, dass mal so eine Champagnerflasche so schön so auf edel angelehnt mit einem Schwert aufzumachen. Ja, okay, ich schaff's nicht. Cool, yeah. So, wir kommen zum Letzten. Und zwar habe ich da so Plastiklöffel und aus denen kann man anscheinend so eine Brille machen. Ja, und da die ein bisschen klein sind, habe ich gedacht, ich mache einfach eine Brille für den Lino. Es wäre so geil gewesen, wäre jetzt halt farbig, aber wir haben keine farbige daheim. Und dann machen wir es auch mit denen. Auch Das heisst, du tust einfach die Löffel so nehmen, brichst es ab und dann hast du Brille. Ist das richtig? Ist das richtig? Ich glaube, das wird auch ganz geil. Okay, zuerst mal da durchschneiden bei beiden. Okay, und jetzt müssen wir bei diesen beiden Teilen müssen wir die so zusammen schweissen. Und das machen wir mit einem Feueranzünder. Keine Ahnung, ob ich das kann. Bro. Auf Schweißen angelehnt. Alter, Chat, hat irgendjemand von euch schon mal geschwissen? Geschweißt? Geschwissen? Ich habe geschweißt, oder? Ich habe geschweißt. Ich habe noch nie geschweißt. Aber ich habe schon gelötet. Wie es sich gehört in der Schule. Löten. Funktioniert mal, ey. Und jetzt müssen wir ein bisschen warten hier. So, oha, es sieht voll geil aus. Damn, ist das geil. Wenn es um Brille geht, bin ich natürlich der Experte und ich tue noch bewerten, wie nice die Brille ist. Oh, wie stylisch alle. Sieht schon trippy aus, muss ich sagen. Schon sehr trippy. Ich habe voll Freude. Jetzt müssen wir noch die anderen zwei hinteren Teile einfach da anmachen. Gott, ist das geil. Oh mein Gott, ich habe eine Brille gemacht. Lino, let's Die sieht eigentlich nicht mehr so hässlich aus, wenn sie ein bisschen breiter wäre, mit der Form der Gläser. Sehr, sehr trippy. Aber kommt natürlich nicht an die Brille an. Das ist klar. Let's go. Ich habe eine Brille für dich gemacht und das ist die und die wirst du jetzt anprobieren, ne? Zähne, dass der Hase irgendetwas versteht. Der sitzt so dort und denkt sich so: Digga, lass mich auch wieder ab, ich hab Bock zum Rüebli fressen. Irgendwie hast du nicht so die richtigen Ohren für das. Oh my gosh! Oh shit. Ist das oben dran her tut? Schon nicht. Nein! Nein! Ich muss noch mal machen. Tata. Oh! Wie ein Boss einfach. Ich muss sagen, jetzt bist du schon cool. Also weißt du, so Okay, cool. ich muss schon sagen, der Drip vom Lino ist safe aufgerüstet worden, das ist klar. Die Brille könnte noch ein bisschen mehr Swag haben, aber von der Form her, von der Größe bei dem Lino, Kuss geht raus. Halt. Ich kann die gar nicht anlegen. Ich habe mega Naja, die Drip-Level von heute sind sehr gewöhnungsbedürftig, finde ich. Nein. Ich muss sagen. Ich muss sagen, das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt mal einen Daumen nach oben. Vergesst nicht, mich zu abonnieren und ganz wichtig, Glocke aktivieren. Lina, willst du auch noch etwas sagen? Okay. Ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Nices Video gesehen. Like ist natürlich da, wie sich's gehört, oder? Ja, geht zu den Nati Style, lasst ihr ein bisschen Liebe da, weil sie hat jetzt ein Mental Breakdown. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. Mama.